ingo n'imiryango. Kaze mu kiganiro c'ingo n'imiryango utegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio y'u Burundi. Ikiganiro kirimwo inyigisho n'impanuro ku buzima bw'ingo n'imiryango. Njuti nawe mugenzi utise yompi turakuramukije amahoro y'Imana. Uno munsi uri kumwe na Josimana Kizanda gutegura kino kiganiro c'ingo n'imiryango. Tukaba turi mu muryango uri mu ntara y'Ibitoke muri komine ya Mugina ahantu bita ku Rusagara, aho bagira tuganirira batubwire ivyo baciyemo mu buto bwabo gushika bubake n'ingene bamerewe kuri uyu munsi. Rero abatwa tuganire kandi abakanya twidondore mumve umuryango turimo wariho. Turi kumwe na Vitali Hakizimana hamwe na Nduwayesu Vestine. Ego ni umuryango wa Vitali hamwe na Vestine turimwo. Mbega Vitali mwebwe mumaze nk'imyaka ingahe mwubatse? Twayubatse kuva mu 2013 turamaze imyaka 5. Muri imyaka 5 wanezerewe n'iki mu rugo rwawe? Ego muri imyaka 5 naranezerewe cyane kuba narageze gusengera umufasha mu buzima bwanje, kandi nkuko bibiri ikidusaba, nkuko biri no ku bantu bose, kuronka umufasha ko ari ikintu kinezereye. Cyaranezereye kuba nararose umufasha kandi nkaba nararose n'ibibondo. Destine muri imyaka 5 wanezerewe n'iki? Nanezerejwe nuko nasenze Imana ikanyishura, ikampa umutware, kandi Imana ikampa n'ibibondo, abana 2, Adonai na Viva. Aho rero numva nshima Imana kuba nagira ubuntu mu bakobwa benshi nkaronka urugo, nubwo umengo biragoye kuva mu buto, biragoye, kandi ndashima Imana cyane ko yantabaye nkava muri ubwo buto nkaronka urugo. Nuko rero turi muri uwo muryango wa Vitali na Vestine, naha turi urumva yuko batamaze imyaka myinshi bubatse, mugabo barafite intahito byose yakahise. Mwebwe imbere yuko mwiyumvira kubaka mwakijwe ryari, mwitwaye gute mu buto? Je nkaje ubwanje nakijijwe muri Sunday School hajya mu bana batonyi. Nashoboye kubatizwa mu 1996, no kuvuga niga mu mwaka wa 4 niho naringeze. Hanyuma nca ndabandanya amashuri yanje neza, mugabo ngeze mu w'indwi uw'umunani niho umuntu abatanguye gukura kubona tunaturiya. Naragwanye intambara itari nto ijanye n'iyo bita copinage. Hanyuma nkuko abarimu bakunda kutwigisha, ijambo ry'Imana ritubuza copinage n'Imana ikatubuza copinage. By'ukuri hageze mu mwaka w'9 ndagifatira umwanya wo gusenga, ndasenga Imana ko Imana yondinda ico cago ca copinage. No kuvuga naza gusengera ama exame, hageze ko dusengera ama exame nkasanga no gusengera umufasha ndiko ndabisengera niga mu w'9. Imana uzonzigamire umufasha umushire mw'ishashi, hanyuma igihe namugusavye uzoheze umume. Ico kintu naragipfukamako keshi iyo ndiko ndasenga, mbwa sinasenga mvuga ngo ndangira, kuko nari nkiri mu w'9 mu w'10 no kubandanya. Imana yaramfashije nukuri sinigeze nja muri copinage. Hanyuma mpejeje amashuri maze kuronka akazi niho nashoboye gusenga Imana ati Imana uribuka rya sengesho ryo kuva mu w'9 ndakubwira nti uzonzigamire uwo tuzobana. Harageze rero kumunyereka, niho nashoboye kumuronka kuva mu 2010. Ego woga Vestine woba wakijwe ryari, witwaye gute mu buto? Jewe nakijijwe mu 2005, no kuvuga nari ngeze mu 8, ariko nari navukiye mu muryango udakijijwe. Hama nkura tacu ndabizi ko ibya copinage nta birebire byo kubibuza byariho. Je mushitse mu wa 6 ivyo gukundana naravyumvise, nanje ndabibamwo, turakundana n'umunyeshure. Aho mu wa 6 ndagenda mu w'indwi tukiri kumwe, mu 8 nkijijwe ntangwe kwakira agakiza. Ndumva yuko copinage ari mbi ukiri muto. Baransigurira yuko copinage atakindi ivamwo n'ubuhumbu busambanyi bituma umukobwa yononekara, agatwarinda, akava mu ishure, ugasanga n'abavyeyi baramwirukanye, akamererwa nabi mu buzima. Ariko rero
muri icyo gihe maze kubyumva byarangoye kubitahura kubera hari haciye imyaka 2 ndabibayemwo bwanje n'uwo muhungu twakundana nta kibi yari bwankorere nta bibi nabibonamo ndavuga ati oya ibyo bintu sibyo barabesha kuko nta kibi yarankorera kandi nta bibi by'ubusambanyi arambwira ngo dukore ariko ngushishikara kwegera Imana ubwo nasheye nihana ndatura byarananguye kugira negera umukozi w'Imana tuyage kuko navuga ati vya kugenda gufukama nibajya basambana nibajya bica nibajya batukana none jewe ibyo ntavyo nkora ibyo byarangoye ariko kandi ndashima Imana bashishikaye kunyegira uwundi mwigeme yari umugenzi carambwira ati uregera radio hari ikiganiro cyo kwa Mungu isaha 10 kivuga Yesu n'inyishu c'abajene bavuga ingene Imana yabatabaye mu buto bwabo ati rero uze wumvirize bizogufasha ndumviriza umunsi umwe hari saa 10 hari kwa Mungu byabaye bikomeye abakobwa n'abahungu bashinga intaho ukuntu Imana yabatabaye mu buto bwabo baravuga ati nubwo woba utrisha byonyene mu ishuri nticaha nubwo woba ubesheye ubundi nticaha genda ufukame rero wature bagusengere umuriro uraduka muri jewe yamfise mukuru wanje akijijwe niwe yatanguye gukizwa ifura yacu mu muryango burya namuhamagaye ntumva ntabona amarira ndikundarira aransengera cyasomera ijambo ry'Imana ryo mu byahishuriwe Yohana ngati kudakonje canke ntubire ngira nkudahwe iryo jambo n'ubu riramfasha cyane nturi mu by'isi nturi mu by'Imana none urihe ko waje kwakira agakiza utagomba kwinjira none urasubira inyuma winedereze n'ibindi none ushaka kubandanya ndamubwira ati nukuri ndashaka kubandanya burya arambwira rero ati by'ukuri nukwegera umukozi w'Imana ukatura byose byo waciyemo kuko abakiri bato mufatwa na byinshi sije nabonye kwa Mungu harageze turagenda turasenga hama ndegera umukozi w'Imana turayaga subiye inyuma gato umusaza wanje uwo mukuru yaragerageje avuga ati je uwo mukobwa ngira ndamukurikirana arambwira ati rero burya copinage nimbi gute kuko yaratubona ngene twigenza n'abandi basaza banje bandi akavuga ati by'ukuri aba bana ntabakurikiranye satani yobatwara aravuga ati rero copinage nimbi ndamubwira ati oya simbi ndakubwire n'ubusambanyi nta kindi nukubeshanya none wewe urafise uwo mukundana ndemwe ndamuhakanye ati ntawe ariko arinumira yinumiye arasenga Imana buke acagenda abwira mwarimu ati rero burya wa mukobwa arafise uwo bakundana mwarimu kiraceceka arandondera uwundi munsi arambwira Evesti ujya muhungu nabonye hari ubucuti mufitaniye rego mwari turakundana mwarimu aragerageza buke mu bugwaneza aranyereka umuco n'umwiza arambwira ati none uko wavuye hariye none gasha ubandanya n'uwadakijijwe bazi mugakundana nyene mukabandanya mukindana ikindi naco by'ukuri bane bato no kuri copinage n'ubusambanyi nta kindi uko muzoshishikara kumenyerana ukuvuga yo kumengo ntangurane yari bwabi uko muzoshishikara kumenyerana niko muzotinyukana kugeza aho mukorana ico cyaha atana kimubibonako ndamubwira ati mwari urakoze none byo bugenda gute mwarimu arambwira ati rero ubwa mbere ushire mu mutima yuko ubivuyemo wumve yuko wobiheba hama bisigaye navyo dusenga Imana ndamwemerera atego mwari nzobikora mu nyuma nashishikaye gusenga Imana ndavuga ati ndabihevye umuhungu ndamubwira ati turaheba ndaguhevye umuhungu ngo umhebe yiki ngo bimeze gute ngo bakizwa ngo wagiyemwo ivyo bintu ngo sindavyumva ngo niwe ngo ya ngo bivuge neza ngo ngira n'undi muhungu waronse hariya mu bakizwa ngo mukundanye ngo bivuge neza
ndamubwira ati oya siko biri, ndagenda kwa mwarimu. Mwari sinumva ukuntu nomuheba vyansi, kuko umengo kurekura akagozi nyene ndabihebe gose byari byananiye. Mwarimu arambwira ati kovya usenga Imana, igisigaye ugenda umubwire ati rero kushaka ko tubandanya kukundana ingukizwe urabe icyo nishambiri ubanze ugikore, ikindi nzokubwira ingene tukigenza. Mwarimu amaze kubimbwira uko ndagenda ndamubwira yo muhongo je ndakijijwe, nawe ingo ukizwe umuhungu, jewe nkurikira umukobwa, jewe nigikunda ko noheba akayoga niki byinshi singeza, ndaguhevye tureka tubihagarike. Ntabaguko Imana irantabaye, umuhungu arankagukizwa. Icyabaye n'igiki, burya umukozi w'Imana yashishikaye kunkurikirana namubwiye ingene byagenze, aravuga ati mukobwa nuko rero bimeze, ushishikare gusenga Imana. Nukuvuga ntibarekeye aho, naciye mfata ingingo ndavuga ati Imana ko ntabaye iki kikaba kivuye mu nzira ngo masenga Imana, ibisigaye nkiri ku ntebe y'ishuri nta muhungu numwe nzemerera ko dukundana. Kandi ntibaretse kuza, baraza nyene bakambwira nyene Vestine dukundane, kabanke ati nigikunda nkiri ku ntebe y'ishure. Iyo ni ingingo nihaye kandi sishobora kuyirenga. Bamwe baranyumvira, abandi ntibavyumve, kugeza aho no mu bakristo nyene baza abakizwa nyene b'abahungu nziti barakijijwe, bikanzazanira none ko bavuga ko ari icyaha. Hakaba haje nyene babandi nyene bakijijwe banabizi bimeze gutega Mana. Nkegera umukozi w'Imana, icafashije uwo mukozi w'Imana nuko nagumye ndamubaza ingene bimeze. N'uwo musaza wanje by'ukuri yashishikaye kunyegera, ndamubaza none kwa hariho n'abakizwa babimbaza byo bite, bo ntibabizi ngo barabizi ngo bashaka kubirenga ko hajya ni Satani agomba kubasubiza muri vya bindi vya kera, ahubwo nukubasengera nabo. Mwarimu arambwira ati shishikara gusenga Imana, uzitiza Imana izogutabara. Burya narakomeje gusenga Imana, ndakomeza kugeza aho yangiza amashuri. Turakengurukiye aba twaganiriye aribo Hakizimana Vitali hamwe na Ndwayezu Vestine. Dukengurukiye nawe we warutse yompi aba wumvise ingene bitwaye mu buto bwabo. Mu kiganiro kizokurikira bazotubwira icahindutse amaze kuvana n'uwo yita ko bakundana muri mwe twise copinage, batubwiye n'ingene basenze. Rero Leonidas Manirakiza nakunda gushikiriza kino kiganiro, ndagusezeye naho bitaha. Uhejeje gukurikira ikiganiro c'ingo n'imiryango. Ukaba ukeneye kutubaza canke kutwunganira, urashobora kutwandikira ugasanduku k'amakete 1140 Ibijumbura, cyangwa ukadutelefona kuri telefone 22 24 26 57 mu mwanya w'amasaha y'akazi. Yesu aguha umugisha.